Tuni ei Cimnuai Christian Fellowship, CCF, Khalkha om Pasian it, Pasian mi siangtho tanu tapate adingin ah i ni thupi ni, i suah ni ci ding maw? I suah ni pen zan ni, zan hal ni 27 ni hi in ah, tua ni tawh a kinai pen nipi pen birthday a i zat ahih manin ah, tuni Cimnuai nipi ni a muak thei, a dawn thei, a lungdam khawm thei, Pasian min a phat thei le Pasian a pahtawi thei ding le hih bang 49 kum cin nipi ah Topan ei teng hong hamphat in ah, a gamla panin ah hong eng mahmah ding, a ut mahmah ding tampi sung panin ah ei teng Pasian in ah hong hehpih ahih manin ah, hun pha hong pia i Topan minthanna khempeuh tang ta hen. I nuntakna hong kem, i kipawlna hong kem, hih kipawlna Cimnuai i cih bang hiam ci-in ah hong kidong leh den in ah pawlpi tangthu hong kigen hi. Tua zong a man mah hi. In ah khat veivei ciang ah Cimnuai i cih pen hih biakinn khawng kisa, tua ciang kei khawng peuh hong kisa, pasa khawng maw? Cimnuai i cih pen kei khawng ci-in ah, kei a khawng peuh kisa haihai thei e maw? Kei a zong hi lo, no a zong la hi lo tuan lo maw? In ah hih biakinn zong CCF hi tuan lo. In ah hih Cimnuai Christian Fellowship sungah a kihel member a lut a, lungsim khempeuh, i pilnate sit lo, i upnate sit lo, Pasian i itna, i liatsaknate, i neihsa, i lamsa, i hih theihna, ability maw, ei i suanyi maw, ei i siamna kivaknate sit lo a, Pasian adinga kipawl khawm a, Topa minthang hen ci-a khut kilen khawm a, hih Cimnuai Christian Fellowship tungtawnin ah Topa ading bang sem thei ding, bangci bangin ah Topa Jesu Khrist pumpi cidam khangcingsak thei ding ci-a ngaihsutna, itna, Pasian zahtakna le lawpna tawh a kipawl ei teng khempeuh pen Cimnuai Christian Fellowship hi hang. Topan minthanna tang ta hen. Hih fellowship sungah hong hel, hong kha, eite hong hamphat i Pasian tungah zong i lungdam. Hih pen i suahpih, i banga le i lamkiatna zong bel om mah inteh, ahi zongin ah hih teng pen singkung i khangluite in ah singkung vasa tungtuang, vasa singkung tungtuang ci-in ah, vasa pen singkung tungah a tuan zenzen hang a inn hi lo. Mate, ama singkung hi lo, ama neihsa hi lo, ama luah hi lo, ama suan zong hi lo. A tuan sung teng ama a. Ahi zongin ah, ci-in ah hawlkhia leng ahih kei leh, saili khat tawh kap leng, a lenkhiat ciang ama hi nawn lo ziau ve maw? Tua mah banga, vai tuamtuam tawh khualzin a zong hih teng kitung, tua cianga pawl kilut, pawlpi mi kihi, tua ciang kiciah kik, kihi nawn lo kik, tua cianga kumpi nasepna tawh thum vei bang lut ta ing, nga vei bang lut ta ing a ci bang ki-om e maw? Khuadang a piangkhia tung kik, tua cianga va piang leuleu, hong tung kik leuleu. Cimtak ta inteh, lut nuam nawn kenteh ci leng lah kikham zo tuan lo, lut teitei maw? Tua dana kilut kik in ah ei tuan sung, ei ten sung, ei om sung, inntek i hih leh, i it leh i itna zah hamphat lawh maw? I kipiak leh i kipiakna zah met lawh. In ah hih Cimnuai Christian Fellowship pen pawlkhat in ah hih tengah kipawlna member lut leng, pawl lut leng, bang ahia ka hamphat nading a ci zong ki-om haihai thei e maw? Ka laisai hamphat loh nading khat zong om lo e. Kha thu a la hampha ding, taksa thu a la hampha ding, pawl lut lote i tate bangci dia, ei pau nangawn hong siam hawihawi kei hen la, i khualam khawng ciahpih leng, i khuapihten bangci lawmlawm, na tate uh ei pau a zong pau lo, Khalkha pau khua pau tultul ci-in ah, hong heh mahmah ding uh hi lai ve maw, hong neu muh mahmah ding uh ci ding maw, hong hawmthawh mahmah ding uh hi lai. I pau lah hamphat lua hang ei. I ngeinate lah theih lua hang ei. A kimu ding, a ki-it ding teng mah zong kimu, ki-it, semkhawm, nekhawm, nek ding a om le zong nekhawm, piak ding a om le zong piakhawm, sep ding a om le zong kuamah gel diamdiam tuan lo maw. Pawlkhat in a bel, na i septe sawl uh ci. An nek tek ciang khuai a ci. Ahi hang tua bel ei tawh kisai vet lo e maw. Kong et et ciangin ah, Cimnuaite khangto maw, khangto lo cih pen kei muhna maw, no muhna ah bangci in ah na mu hiam, na gen na tek uh leh na san na tek uh hi in cin. Ahi zongin ah Cimnuai Christian Fellowship i cih pen i gensa mah bangin ah i biakinn, i buildingte hi kei, ahi zong a sunga omte hi kong cih mah bangin ah a khangto, a nungta, a cidam, a hing, a lawp, Pasian a bia, Pasian adingin ah a bangci dia kimanna a nei mi manphate hi ding hi hang ci-in ah ken ka sanna, ka pomna hi. Bang hang hiam cih leh kuamah a kizol la om khang, kuamah a kizawn tuam la om khang, a kisiyong tuan la om lo, a kimai et tuan la om lo. Amah ulian ahih ciang cia mai et tuan la nei khang. Amah tagah meigong daipam bangmah nei lo ahih ciang ci-in lah kisimmawh tuan lo. I vekpi in ah kei a hi ci-in ah Nipi ni kikhop tung leh pai, sep ding om leh sem, piak ding om leh pia. Tua ahih manin ah Pasian itin um in ah Pasian a zahtak teng, pau a kithei teng kipawlna i hih manin ah leitung bup ah pawlpi khempeuh, mega church hi ta leh, mini church hi ta leh maw, bang a leh nih leh thum ei mite bang bel inn khat zong pawl thum a pha om kici zazen ve hang in ah maw, pawlpi thum zazen bel zong, siaten a gengen uh ciang ahi tak mah hiam cih ciang khat veivei ahi takpi ta maw i cihcih zong om e maw. In ah bangbang ahi zongin ah leitung a pawlpi namkim a lian a neu om mah inteh, mivom mikang om mah inteh, na lianpipi a sem, thu lianpipi a vaihawm zong om mah inteh, tuate sungah Pasian in mitkhah lo a hong et, Pasian in a vangliatna a anglum a hong pom, Pasian in hong kep hong huai, thupha hong piak hong pahtak, nu aw, nuam mah sing e hih Cimnuai Christian Fellowship Khalkha a om sese aw e. Kei lungdam sing, angtang sing, hihte hangin ka minthang veh, hihte hangin ka lungkim veh, hihte hangin ka lungnuam veh, kipak veng, angtang veng, ka ihmut nuam veh ci. Pasian bel ihmu ngei kei sam in cin maw, ka an kam lim veh, ei mihing dan ding bangah i tua ciang ah a tua ci tam ci-in ah ken ngaihsun ing. Bang hang hiam cih leh den a i cih mah bangin ah kisawl tangtang, kikun tangtang cih zong om lo, kizawn kikai tantan cih zong om lo. Topa'n thupha hong pia in ah bang pia thei ding ci-in ah, US President pa in ah, sorry, American President pa hi zaw maw. In ah gal lel dingin ah amau gamah England ah cikmah hun a, thaupi tu zo ngei lo ding ci-a khamuang phiuphiau a a om hi in ah, hih peuhmah pen bel ko gam tawh kisai lo. Bangzah taka thau a zang a gol a lian zongin ah hih ciang hong tu zo lo ding hi ci-in ah, a lamet pen upmawh loh laitakin ah hong tu ahih manin tua ciang lau lua mahmah, patau lua mahmah un ah a gam makai teng uh, a mipil teng uh, a thudot teng uh, a kumpi, a gam makai teng lutang kisutuah in ah, maitang kituah in ah, kitalsik in ah, bang cih ding, koi cih ding ci-in ah, lungkham kei uh hi ci. Tua leh kumpipa bel amah om phiuphiau lel in ah bangmah lunghimawh tuak se lo. Ahi hang a wunji teng, a cabinet teng khawng hi lo diam maw. In ah Amau pen lunghilmawh lua mahmah ahih ciangah bang bai zong i kumpipa kiangah pai ni ci-inah pai inah, lungzing kei, talzing kei, talcial kei, maikhing kei a pai tun bang cih ding, i gam vut le vai a suak ding hi ta. Ei mi khut sungah gal a lel ding hi ta. I mite, i gam mite hih val a sih ma, hih val i tuahsiat ma, i kattum ma, vut le vai i suah ma inah bangbang ahi zong nang thunei pen nang hi hen ci lecin a piang ahi ding, a kizui ding, a kisem ding ahih maninah surrender ni maw, letmiauh ni, a shongpi ni, lel ung ei, hong maisak vo, hong thum ung ei, ci mai ni ci. A ci ding lianah a kumpipa kiangah a va lenglat vua, a va pai uh leh a kumpipa hong paikhia inah a mi teng a ka laisai, ka gam makaite, ka mipilte, ka upatte, ka gam mite kong muan kong suan, ka khut ka khe teng, no teng kong muh leh ka lungnuam pah ei. Na mai puak limlim uh kong muh leh gal a zo dingte i ve leh, a khangto dingte i ve leh, leitung ni mawin maw, empire, bangci dia, a phut dingte i hi mawk ve leh. Na maitang uh kong et ciang hat tuak, lawp tuak, bangci dia, thahat tuak. Mipi mai-ah kikham inah ka hih theih bangbang tawh ka gam mite kem ning, van ning, hong ning, ta ning a ci vive na hih manunah no maitang kong etteh ka lungnuam pah ei. Topan gualzawhna hong pia inteh ci-inah aman vaidawnna kam gen hi ci. Tua dana hong genkhia ciang amau ngaihsutna tawh kitukalh lian, kilehbulh lian ahih cianga kumpipan hi ci-a a gen cianga amau zong pau khia ngam nawn lo inah kumpipan ah sisan a kisap leh sisan tawh do ding, khua-ul a kisap leh khua-ul tak ding, khitui a kisap leh khitui, thatang a kisap leh thatang, neihsa lamsa a kisap leh neihsa lamsa tawh do ding, nawt ding, hanciam ding ci-inah hong tangko khia. Tua ciangciang pen a gen uh ciang tangthu sung meihol, banga le suang meihol khuka a semte bang a lung uh kelot ta, vomcip mate, hih suang meihol khukate pen a mel uh zong pua nawn lo, a tha uh zong kiam mang, gal lel ding hi, i sepsep hang, ei bang, ei pan hang zong bang kilamdanna om, i gam i hutzawhna zong, i gam a ding phattuamna khantoh nading zong, bit nading zong, ei sep zong bang om ci-in amau zong lungkia, a thau dah khawl mang nuam ta, a thau kiam mang ta. Tua laitaka kumpipan ah bang ci hiam cih leh, a sawt lo inah ei Topan hong gualzosak dinga, ei England gam Topan ah zawhna lukhu hong pia dinga, zawhna lan khai ding hanga, gualzawhna tawh galzawhna pawi i bawl tak cianginah pawlkhat khut nei nawn lo, pawlkhat mittaw, pawlkhat khe nei nawn lo, pawlkhat muk le kam nei nawn lo, hem maw, khut le khe hem, pum hem inah pai ding, a kilen zong om ding, a bai zong om ding, khuamu lo zong om ding, tua banginah khut tawng khe tawng tawh lungdamna gualzawhna pawi i kham ding ka mit kha ka muh cianah ka lungdam lua hi ci-inah, mengkhun maw, thu a gen tak cianah tua suang meihol khuka nasemte bang peuhmah pen a zi a ta kiangah zong ciah nawn vet lo, meihol suak liang maw, amau nangawn a am ding zah donga, bangci dia, tha ngah lua hi, citak kei leng hi, ken kei dinmun pan pang kei leng ka gam hon zo lo ding, tua gualzawh ni ciang, pawi kham ni ciang kei ke maitai zo lo ding ci, amau hanciam citak, hanciam citakin a pan tek uh tak cianah gualzawhna ngah takpi uh hi. Tuni-in ah ei Cimnuai tate zong tua bangmah in ah hong mu lian hing. Khuai-a sinte kuaman zong tha hong pia zo kei ung. Khatvei beek na dang uh tak inteh, na gil uh kial inteh, niangtui na ne vo zong hong ci kei ung. Praise and worship hih tengah la hong sa, la ngaih nono, la hoih nono, ko theih loh, ko muh loh kal in ah tamveipi sinsin lemlem in ah ki-ap ap in ah, hih la hi leh hoih ding, hih thu tawh kituak ding ci-in ah kigingging kithawithawi nei uh hang. Praise and worship team te, no, gim lua mahmah, tawl lua mahmah, Topa ading, i pawlpi adingin ah no teng hi. I lawpna, i hinna, i khanna, hawh vo, cih bangmah zong, thuchin tang khat zong hong kipia ngei lo. Tua mah banga nupi teng zong no nat veh den kei, guahzu meikai nuai-ah na papite uh tawh no nong kikhen lawh phial uh diam bang kici. A tate kapkap cina cisa bang pen bami ton pia in ah, taisan in ah a nat mah veh tantan cih khawng thungen mah, vak tantan, lawmbawm khawmkhawng a pai, la sin ding ci leh, vai khat peuhpeuh kihawm leh vai teng nusia na pai tantan uh hang. Nute aw, pawlpi ading, Pasian ading, hih zah a hanciam a, hih zah a thasan buang pawlpi in, hih bangin ah no lungdam nading ahi zong, na dangtak kap nading uh ahi zong, numeite sih ma dong nik deih ciai ciang nik ten khat tek beek cih zong hong kipia zo tuan kei. Mate, upate zong tua bangmah, khasum 1000 zong om lo, ko full time te bel ka sep ding mah uh hi, ka pan ding mah uh hi, ka nasepna uh hi, ka teel uh hi maw. In ah, ahi zongin ah khasum sang lo a, veng thuvante, upate, makai department te, hih Cimnuai bante, mucu te a kipanin ah, hiah media te ahi zongin ah, pak suangte, inn phiatphiat, hih tutphahte khawng puan siang sitset a i pai tak ciangin ah, i puante a nit loh nading hong nulsak sitset a, hong sepsakte kua hiam cih hong dong leng a thei lo tampi tak om ding hi hang. Ken zong ka theih ban loh tampi tak, kong muh ban loh tampi tak om ding hi. Pawlpi in no khutma, no gimna, no tawlna, no kipiakkhiatna, no hanciamna, no kalsuanna, no thungetna, no khituite hong muhpih khin lo zong hong pahtawi khin zo lo hi ung. Ahi zongin ah, ni tawp ni ciangin ah, eite lakto in i om tak ciang, gualzo in ah Jesu i honpa, hong tanpa tawh gualzawhna pawi i kham tak ciangin ah, a lungdam khawm ding vive hi hang. Kuaman hong thei kei, kuaman hong mu kei, kuaman hong ciamteh kei, hong phawk kei ci-a thanem ding hi lo hang a, i ma i theih loh kikal hi ta leh, ei khekhap panin ah a sang zaw ah, a zai zaw ah, a nasia zaw ah, a manpha zaw ah, ei le ei kitehkap, ei le ei kikhanto, ei le ei bangci kipromote maw, ei le ei bangci dia hanciam toto in ah i om nak ahih leh, ni khat ni ciangin hih gualzawhna ni-ah kuama phawkkhak loh pen, a lungdam pen, a angtang pen, a kipak pen, thaman lian pen, letsong lian pen a ngah ding zong i hihna mel kigen thei lo hi. Tua ahih manin ah no teng hangin ah khangto hang. No teng hangin ah nungta takpi hang. No teng hangin Cimnuai Christian Fellowship pen kiamsuk lo hi, mit lo hi, sa litlit hi, tang lehlah hi, gah zihziah hi, limci mahmah hi, namtui mahmah hi ci-in ah tuni-in ah Pasian mai le note mai-ah lungdam angtang takin ah hong pulak ing. Tua ahih manin Pasian in leitung pawlpi biakinn khempeuh, kipawlnate khempeuh en kawikawi, vak kawikawi in ah mat pia hileh, mat la hileh, Cimnuai Christian Fellowship pen a nuai lamah om tuan lo dingin ah lamen ing. ka lungdam in ah angtang mahmah ing cih, thumapi maw, thumapi hi pan a man ding khawng nong sak uh la. Lungdam hong ko ing cih a masa in ah hong gen ing. Lai Siangtho mun tampi sim ni. I PowerPoint ngah ta maw? Hi a lamtang hi lo maw, hi lamtang lo maw? Hi lam zong ngah lo. Aw, tua leh la. Kei kia bek mah in hong sim lo ding kei. Efesa ka zong simsim kha mai ning in ah tun sim kik nuam ing. Efesa a lian 4 a neu 12 pan. Hih nasep tuamtuamte khempeuh pen Pasian mi khempeuh in Khrist adingin nasemin Khrist pumpi a khansak theih nading deihna ahi hi. Tua hileh Pasian Tapa i theihna le i thu upna ah kithukhatin eite a khangcing suakin Khrist cingtakna ciang i banto ding hi. Tua hun ciangin thu upna lamah naupang i hi nawn kei dinga mite khemin a khialsak theite mutna hangin i sukhoi, i tohoi nawn kei ding a, itna lungsim tawh thutak genin lutang ahi Khrist tawh i kibat dongin i khangto ding hi. Ama ukna mangin pumpi na a tuamtuamte kituaktakin kizom a, amaute limtakin a kizop diamdiamna hangin pumpi pen pumkhat a suak thei hi. Pumpi na a tuamtuamin amau sep ding ciat hoihtakin a sep uh ciangin itna hangin pumpi khangin a cingtak a suak thei hi. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dinah Topan a thakin thupha hong piaksak ta hen. I lungdam mahmah, hampha kisa mahmah hang. Hih pawlpi ah i kikhopkhak, hih pawlpi ah pawlpi mi i hihkhak pen kua teng sum kisa, kua teng kamsia kisa, kua teng hawmthawh maw, kua teng phun, kua teng tha ngah lo ci-in ah hong dong in ah hong sit hi leng kuamah om lo dingin ah lamen ing. I vekpi in ah a lungdam, i vekpi in ah a angtang, Khrist pumpi a khan nading, lutang ahi Khrist kicinna ciang a banto dingin ah i nuntaknate mainawt litlit in ah a omte i hih manin ah angtang mahmah ing cih hong pulak phapha ing. Hih Kawlgam ah sangmang a sem i vekpi in i theih hi in ah i gengen hi. Tunung nipi in zong a min lo hang mate, Adoniram Judson ci-in ah. Hih Judson pen a kum tawm mahmah in ah, en pen Pasian nasem ci-in ah, i tate tan 10 ong lo cih khawng, nang tan 10 zong ong lo, kumpi nasep zong ngah lo ding, na nuntak nading zong a bang om tuan, Lai Siangtho sang kah inla Pasian na sem in khawng kici e maw. In tua ciangah a mel hoih lo deuh, tawmkhat innkuan sungah a kicing lo deuh mate, tua tata khawng Pasian nasem a kisawl in ah, tua ciangah amau teng mah in hong makaih in Pasian thu hong gen leh lah pil kei, siam kei, kivak kei, zuihtak kei, uptak kei ci-in hawmthawh zong eimah teng mah kihi zel maw. In a hiang nidang dana tua dana kiom nawn lo in ah, Pasian nasem ding i cih leh zong Topa ading i piak ciang a hoih pen, a pil pen, a siam pen, a sang pen, a kiva pen mah zong kipia ta, kiteel ta in ah tuate mah zong Pasian in ah hong zatsak in ah thupha hong piak hi in ah Adoniram Judson zong tua bangmah hi. Pilna ah mi nuai-ah a om vet hi lo. Kum 4 a phak a guai. Amau bangci dia Greek pau cih khong siam ta ci zen hi ven. Ei a pau thei nai lo zong kei bang ka neu lai kum 4 ka phak a ka pau thei tam ci mai veng aw maw. Hai pha deuh ko neu lai bang pen guai tua naupangte bang tei le pilsa lo liang e maw, valsa lo liang bang ci kha zaw zen le hang. In ah hih Judson pen pil lo mahmah, pilna lamah zong leitung level a hih taka tute ah mate, pamauh kha a sem thei ding dinmun, pau namkim a siam maw, kivakna namkim a nei hi in ah Kawlgam ah Pasian nasem dingin ah hong pai in ah kipiakhia in ah kum cing nai lopi in ah, a zi a ta khempeuh khuaisuah a tawpna amah zong hi hi cih a han om lo, a guh a tang hi hi cih a om lo. Tuipi sungah a kipai, mate tuipi tungah, tenbaw tungah si in ah a kipai, Pasian nasem, gammial nasem, Kawlgam a dingin ah Pasian thu hong deihsak, hong it luat manin ah hong pai Adoniram Judson hi. A nasepnate pen tuni donga deih auh vet lo. A Lai Siangtho let pen bel nasia lua hi mai. Tuni dong hih sang a hoihzaw in let ning a ci zo zong kuamah om lo. Tua ciang amah pen hong pai in ah, lungdamna thu hong gen mawkmawk, gupkhiatna thu hong gen mawkmawk hi lo. A pau ngiat, Kawl pau ngiat sin, Kawl lai ngiat sin, kei tu dong tada sin nuam vet lo e. Hua a kithuapte bang hua mahmah e maw. Tua thawam be a cih teng bang bel ka sim zong a thada hi mai maw. At zong at thei lo mai e, tun bang mangngilh mang ta. I neu lai bel kisatsat ahih cianga, tua teng at thei kei leng lai ong lo dih cia i at gawp mang hi na maw, man in man kei leh. In ah ahi hang amah pen a tua donga, a tada donga hi, a bangci dia, ei Zo lai bang hi leh i Zo lakam donga maw, i pau cik dong, ei bang tun Zo la cik khong sa leu cin a khiatna theih lo a banga le cin a aw bek kithei e maw. A sak lam bel kithei napi a khiatna zong kithangahpih mel lo, lungzuanna i le zong kinuihsan mai e maw. Amah khitui tawh sa kei ba, ei nuih za kei, a khiatna thei lo luai cianga. In aman tua a Kawl lai a ngum ngek ci ni maw. A Kawl lai cik teng, banga le hi a kithuap teng ci mai ni maw. A tua teng donga a manung sin in ah hi Kawl Lai Siangtho khawng letsak. Tua cianga dictionary khawng hong bawlsak, Lai Siangtho khawng letsak, ke gimna haksatna tampi thuak in ah, ama tapa mate Edward Judson i cih pen, New York khuapi ah Judson Memorial Hall ci in ah, hih Judson phawkna innpi building pi khat kilam in ah tua pawlpi ah, a tapa Edward Judson pen thugenna maw, thugen khuan ci ding maw, kipia hi ci. Tua hall Judson a pa i phawkna innpi a kilam ni in ah a tapa pen thugen, thu kigensak suak ve maw. Thu kigensak in tua a thugen tampi takte sung panin ah tuni dong a kingilh mawh ci ding maw, a kicing, a kigengen maw, zong i zakzaksa, tunin kei nangawn in ah zong ka gen beh nop, ama kammal pen thupi sa mahmah ing. In ah tua ni-ah a gen pen bang hiam cih leh, suffering and success goes together maw. Thuakna le gualzawhna, kamsiatna, haksatna le thupha ci ding maw, lungdamna pen kikhen thei lo, a tonkhawm maw, a paikhawm hi ci in ah tua ni in ah na pulak hi. Tuate a Mangpau in zong hong sim bualbual nawn kei ning, khial kha leng nuihsan kha nu cin. In ah haksatna, ze-etna om lo in ah gualzawh lawhcinna na ngah a ahih leh Nang haksa lo olno taka zalian, olno taka gilvah, na deihdeih lei, na duhduh ne, inn hoih lo hoih sungah om, om zilzial, om hithiat, nisa, khasa, meikai, guahzute ah tu tawi kul lo, hei tawi kul lo, seng puak kul lo, hakkol puak kul lo a, om zilzial a, gilvah a tho na lim si e cih khawng maw, lim kei si e cih khawng na om nilnel theihna, na nopsakna, na lawhcinna, na cidamna, na khantohna, na lungdam, na tawldamna, na thupha ngahna a om zenzen a ahih leh a mawk ngah hi lo na hih lam phawk in. Bang hang hiam cih leh hih zah a nang khangah na gualzawh theih nadingin ah, nangma in ah, nang na nu na pa maw, na pi na pu maw, nangma in ah a thuak, siluang nailuang, a gim a tawl, khitui naptui tawh hakkol a pua, a genthei a na om mana nang tuni in ah a gualzo, a nuamsa, thupha ngah nu, thupha ngah pa hi thei hi teh cih pen mangngilh kei in. Tua mah bangin ah tuni in ah genthei in ah, tuni in haksa lawsi, hih Ciimnuaite mahmah kamciam ci zel, sehsuah ci zel, sumdon bekbek, lawmbawm ci zel, khangno teng vak zel, Sunday school teng pai zel, nupi teng dak tultul zel cih khawng maw. Hih i sianu mahmah zong sum bekbek, sum bekbek khawng nong ci uh leh, tuni a genthei lua, Ciimnuai a kikhop pen supna hi, baina hi, sumdon tam lua, pawl lut kei un, sumdon tam lua, kikhawm kei un khawng na cih vial mahmah uh leh, tuate na thuak nop kei uh leh na nung vuah thupha khat zong a nusiat lo na hih lam uh tuni in ah i tel ding hih Edward Judson in ah na gen hi. Tuni a na gentheihna, na haksatna hangin ah khitui naptui tawh, nu aw, gim sing, tawl sing na cih leh nang sih khit ciang ahi zongin ah, nang sep zawh nawn loh ciang ahi zongin ah, na it mahmah na tu na tate in ah tua thupha na sang ding a, tua gah le pakte na at ding ahih manin nang pen khaici a tuhtuh na hi hi. Tuni in ah na lawhcing kei zongin ah lungkia kei in, na nungah hong paiten tua lawhcinna na tang ding uh hi, ci-in ah tua a pa i phawkna innpi kihon ni in ah a thugen pen tuni in ah khatvei ei zong pulak kik hang. Gim kisa, tawl kisa in i om hun a om phial ahi zongin ah, tuni in ah ei gim ei tawlte mawkna ngeingei lo ding hi. Tuni in ah denin kong gen khangto hang ka cih ka kam in gen khin zo lo ding. Tua teng gen khin hi leng no zong ngai khin zo lo ding na hih manun ah, hih ciang i gualzawhnate, dena hong kigen i nu i pate, kum 49 sungah i mipil i misiamte, hih inn mun ngah nading, lamtun a nuam mahmah biakinn i kikhop theih nading, biakinn nih bang i neih theih nading, inn mun nih bang i neih, sia inn i neih theih nading, tun Jubilee Building i lam theih nading, tuate ah kholkhuasa bangzah kai, bangzah genthei, bangzah piakhia, bangzah hanciamkhia, na tate uh nek ding a gawlbot sata, hih a dinga na piakte uh, sihlawh manlawh liang, natlawh satlawh liang, innkuan kitolhlawh liang, kikhenlawh lianga, gimlawh tawllawh lianga na piakkhiat uh, i pu i pate, i nu i pate na piakkhiat hang un ah, ko tuni in ah biakinn hoih mahmah sungah tu zilzial in ah, meitang zihziah, meiset deih leng hong em, bangzah man mate hih, sound system teng 300 man bang hih ziahziah maw, hih khawngah tangsak phelaplapsak maw cih khawng. Media leitung bup tawh kizop nading, hih Khalkha pawlpi lian, pawlpi thupi, pawlpi khempeuh nangawn i en ding zah donga media vante i van i nate hoih. Hih zah a i khantoh theihna, hihte muh theih maw? Muh theih loh i sung lamah Jesu sisan hanga gupkhiatna Jesu tawh hong piakkhop, Kha Siangtho i tendenna, ciaptehna, Kha Siangtho kidimna hanga i thahatna tawh hong kimuhpih pak nai lo, a kilakkhit thei pak nai lo i upna, naupai banga i pai Jubilee a ding sialpite, a teng zaloma i company tawh i ciamte, i dinmun tawh kituaka i piakkhiat ding upna tawh i thungetnate mi piak ding beka i tuat peuhmah leh kisik ding hi hang. Hih tangthu at dingin ah kum 49 ah hih tangthu at dingin nang le kei Topan hih Khalkha hong koih ahih manin ah, hih pen ulian ta ding, mihau ta ding bek i cih leh en thaman ngah lo ding ahih manin ah, nungak tangvalte zong i nu i pate bek muang lo ding. Kei zong vok khat peuhmah ka khanin lungdam kohna Pasian a ding cih khat ahi zongin ah, van gilna gil khat peuhmah Topa a dingin ah kei zong kisikna a om lo ding. Tangthu hoih pen a at dingin ah Topan kei hong muang a, hih hong koih ahih ciangin ah cih tawh i kituh ngiat ding. Kuamah a maisia i om loh mah bangin ah, kuamah a phun a hang i om loh mah bangin ah, kuamah hih hangin a lungkia, a dinkhawl, kuamah hih pawlpi ah, bangci dia, kihel ding, thadah tuam, thanem tuam a i om loh mah bangin ah, Topan i tu i tate a ding khaici manpha tampi tak a vawh zo dingin ah thupha hong piak ding pen lunggulh mahmah hang. I pu i pate khutma nuamsa hang. Ei hun ciangin ah i om hithiat leh i tu i tate na khuadak ding uh hi. Mi na eng ding uh hi. Mi na duhgawh ding uh hi. Bang hang i pu i pate hih banga Pasian in thupha pia napi in bangmah na kikhual lo, bangmah na sem lo, bangmah na ta lo hiam hong ci ding uh hi. Tuni-in ah Jesu pumpi a khang cingsak dingin ah nang mun pan a khut meleng maw nang, a khut cin maw, ahih kei leh i mulzang khat kibot zong na mahmah hi ven. I sam i tal kolh bek zong, i sam pulh bek zong na mahmah hi ven. Nang mun pan na pulh kha hiam? Nang mun pan na sep ding na thasial kha hiam? Na itsik kha hiam? Na kidaithah kha hiam? Nang hangin ah Jesu mel mu lecin et ngam loh zumuaipi in ah a na om khak ding pen lunghimawh huai mahmah hi. Martin a kici Pasian nasem minthang mahmah, Pasian na a semsem khat pen a puan tualpi silh a a pai hi in ah, tua le mun khat ah khuadamsa putek khat tawh kituak, tua putek pan kei zong na puan hong zawn in a cih leh, aman zong a dang pua tuan lo ahih ciangin a puan phel nih suah in ah tua putek pa phel khat silhsak in, aman zong a khuadam ahih manin ah phel khat a silh pen, a zing ciang a tun nading a tun tak ciang a zin tunna pa, pastor pa, siapan a mang a mang na manin ah, tuzan ka mang in ah, Topa Jesu ka mu hi in ah, tua nong silh bang puan, amah a puan a lang bai bek tawh a tung ahih ciangin, tua nong silh puan lian tua Jesu in zong silh a lang lian, no Jesu tawh hawm maw ci. Ka lai Martin a kisik dan na sa lua. Ka khuadam a zong kei si liang lo ding hi veng. Bang hang ken Jesu ka sak lohpi, Jesu ka sak takin ah a buppi in ah amah silhsak leng, tua a lang ka piak bek tawh amah na vak langlang maw ci in ah, tua a lang a piak nangawn kisik lai, khasia lai hi. Tuni-in ah nang le kei muang a vai hong kisuan, i liangko tungah hong kipuate, hong kisuante, kitheih mawhbawl, kimuh mawhbawl, kizak mawhbawl theih ding khat zong om lo ahih manin ah, tuni-in ah Topa a dingin ah kei bangzah ciang a khut a khe ah, a muk a kamah a mit a dangah pang thei ding ka hiam ci-inah Topa adinginah i kalsuan khop ding Topa min tawh kizawn nuam hang. I kalsuan nasate hawmthawh nading khat zong om kei. Khangto hang, nungta hang, Pasian zong nang tungah lungkim inteh. Pasian zong nang hangin kipak inteh, kisial inteh. Dena Martin i puan langkhat a silh mah bangin nang piaksa teng, nang bahsa teng, nang pahtawina teng, nang upna teng, nang itna teng tawh na vakvak dinga na kisialsial inah na angtang mahmah ding hi. Tua ahih maninah tuninah ei i biak Pasian Topa adinginah bangzah cianginah nungta zo ding, zem zo ding, puah zo ding, kalsuanpih zo inah ama khangcingna ciang ban zo ding hiam ci-inah tuninah khatvei kizawn kik nuam hi hang. Hih Pasian nasem minthang mahmah Southeast Asia hih banga le, Kentucky maw, Kentucky, US gama tua tenga pastor a sem, Pasian nasem minthang mahmah pa i a gen khat zong pen a kigen sawn maw, a kigen sawn pen zong banga le ka lungsim hong vut mahmah hi. Bang hang hiam cihleh tulai thu um mite, tapidawte, tulai Jesu ka um ka piangthak a ci, tapidaw hing a cite, Jesu pen, Jesu hoih hi, Topa hoih hi, kei a dingin Jesu hoih hi, ka innkuan a ding Jesu hoih hi, ci-inah pakta in phat ziahziah inah, pahtawi ziahziah inah, Jesu bia ziahziah hi napi hanginah ka ngaihsutsut ciang, kong et et ciangin ci-in a pawlpite kiangah Jesu pen, tulai dana mate bangci dia a pakta ciang i hih ding lunghimawh ing. Jesu a pakta ciang, hoih a sa ciang, thupi si, nu ithuai si, nu lamdang si, nu lian si cih ciang bek tawh, nu lungdam si ing kei, aw hehpihna a kidim let, hehpihna a kicing a lian mahmah gupkhiatna kei a khawnkhong a ong pia cih ciang bek tawh lungdam a, Pasian a phat a pahtawi a, a kiveivei i hih khak ding lunghimawh huai hi. A pakta ciang, a lungkim ciang, hoih a sa ciang bek tawh i hih ahih leh i tapidaw nuntakna khan hun cih bang om ngei lo ding hi. Leitungah football tuamtuam tun, Man U cih mah, Liverpool na gen khin zo khang maw. Inah tua pen ka fan ci, cihna mun mah no khangnoten nei hi veu cin maw. Hia Korea minta mite khawng ka fan ci, BTS ci maw. Kei ken BTS ka theih pen ko Tedim a Lai Siangtho ka sang kah nau sang min pen BTS ai cia ciamteh thei e. Ko khan a bel BTS pen Lai Siangtho sang khawng hin, no khante BTS pen nungak tangvalte khawng na hi e maw. Inah bang ahia, tuamtuam na lawhte uh tam lua e, lo khin zo khang zong ong theihpih zo khang maw, zong ong ualhpih ong fanpih zo khang in maw. Inah ka fan ci inah no amau lang thei peuhmah lo, ong mu lang mu ngei lo, hoih zong ong sa ding ahi zonga ong mu kha lo limlim photphot aih cianga maw. No tua ta buai nu tua ci, nu dah lo sing ci mah, nu a man zi nei nu kei heh luai khawng ci, amau zi nei pasal nei khawng no tawh bang kisai peuhmah, zi a nei kei zong no ong tenpih ding la hi tuan lo maw. Amau a hau a, a lian zonga no pek khat zong ong pia la hi lo, cineng khat zong kholh la hi lo maw. Bang tua amau hauh le liat le hoih hang zong ei nop tuamna khat zong om lo napin, he bawlung siam lua ahi, a suih dan, a goal dan, he tua bang hi amah, suai phanat ngah hi cih mah maw, suai bawlung ngah hi cih mah, a lai sai ka fan ci in a ken pakta lua, kiphatsakpih lua e maw. Inah tua pen amau lang thei peuhmah lo, ong awlmawh peuhmah lo no na, bawlung bang na lel uh cianga ci i TV bang kitam dedek maw, sui kham dedek hel maw, no i pawlte na fante un a lelh cianga cih dan khawng hi inah, a zawh hanga na lungdam mahmah hang la no pek khat beek zong la a nop tuam la hi lo napi inah tua dana ki bangcia kipakta hiang, i pahtak mahmah khat ong minsia cih khawng ahi zongin, i deih loh khata ong gamta ahi kei leh, a siam mahmah bawlung sui a, a goal den khat pen gawl nawn lo hileh tua pen i lungkia pianpian ta e maw? Deih nawn pha lo. Kei Man U cih khawng ci nuam nawn lo. Liverpool ci nuam nawn pha lo cih khawng maw? Kua hia Real Madrid cih nai vua cih khawng maw? Ut nawn pha lo cih dan. Ena Beckham cih mah ham bek maw? Ronaldo maw, Ronaldo maw? Cih khawng no pakta kei, tuate tawh buai kei, tuate tawh zanhak kei, tuate tawh sum bang suplawh kei, mi tawh bang kikham nei lo pipi a maw, mi tawh kikham inah suplawh bailawh kei inah amau puan bang silh kei, tu naupang mu cu naupangte nangawn bawlung puan tua a san bek deih cih mah, a tua ci bek deih cih mah, a nu a pate buai lua hi ta maw? In a bawlung puan silh hang a siam tuam hiam ci leng la sui ngei lo lai cih khawng maw? Sui ngei mah sam hang e maw, sia a siam vive hi hang. Inah amah hih bang a le i TV khawng i et ciang sticker khawng a biang khawng vuah tua amau pahtakte a puan a lan khawng e a biang khawng vuah tal khawng vuah ca sticker khawng poster khawng hih ziahziah pakta lua e, ei lungdam mah bang, ei nopsak mah bang, i nunga vok khawng i gawh cianga tuni sanpiuh ne lailai dih cianga maw, i tha zong lawp kei e. Tua dan mahmah zong lawp kei, nuamsa kei. Ahi hang amau pahtakten gual lel henla a deih loh ciang hileh amau thu a masim maw, amau thu a nusia, deih nawn lo, pakta nawn loin nusia in, tuate deih zaw ta, kei bel tuate pawl hi nawn lo, tuate pawl hi ta kai ve cin no thu a khek ziauziau e maw. Jesu zong tua bang peuhmah a, na ut ciang pahtawi, na ut ciang phat, na ut na thangah ciang thu ngen, na ut ciang Lai Siangtho sim, sim la, na ut ciang kikhawm, kikhawm lo. Ka kikhop le ka kikhop loh zong bang kilamdang a khawng ci lai. No a kikhawmte sang ko a kikhawm lote bang vantung gam tung masa nung bang ci ngam lai. Ci khawng maw, tung masa takpi mah nu cia maw, kikhop le kikhop lo tawh vantung gam ang kitel ding hi lo le laih cianga maw. Inah tua dana en pahtakna, lawpna ciang, lungdam pakna ciang tawh Jesu i biaka, Jesu tawh i kizop a hileh i nuntakna pen zumhuai lua ding, hehpihhuai lua ding, khasiathuai lua ding hi a. Jesu tawh a kizom taktakte bek hing, lenggui tawh a kizom taktak hiang paninah gah gah thei inah, hing inah paak thei bek hi. Tuninah i kizop taktak kei a hileh cikmah hunin khang ngei lo ding. Ka khutcin tansa bang tanvei ka koih hang khang ngei lo. Ka sam tansa, ka sam sau lai-a it lua kaih ciangah cia bizu sungah ka koihkoih hang kum 10 a phaka ka etkik hang pe neng cilik zong cin dawn cia zong na khang lo e maw. Nuntakna tawh a kizomte bek khang, i sam met pahpah, kul khang pahpah, i sisa tawh kizom. Ei zong Jesu tawh nungta, Jesu pumpi tawh i kizop ciang bekinah ei zong a khang thei, a gamtang thei, a nuntakpih thei, a pakta ciang, aw hoih lua, Jesu ka damna, aw Jesu ka zawhna, aw ka inn a ding, aw tun Jesu in thupha hong pia, hih bang damna hong pia cia, hih thupha ciang bek tawh Jesu a pahtawi i hih le pen vantung gam i tung tam ci nuam phial ing maw. Inah tua ahih manin a nungta taktak Jesu tawh a kizomte pen bangzah in haksa ta leh gah hong gah ding hi. Na upna uh, Pasian tawh na kizopnate uh i pawlpi sung pan kum 49 sung na kilatsak sa uh thuphate tuninah ei khangah Topa in i liangko tungah hong suan hi. Bangzah cianah Topa adinginah khangcing sakinah zemin puah inah nungta ding hiam ci-inah Topa min tawh kizawn hang. I tanciat ading Topa in thupha hong piaksak ta hen.